Et yo les gens, on se retrouve pour une nouvelle vidéo. Dans cette vidéo, on va s'ouvrir le petit coffre de clown qu'on a commencé hier. Donc on a déjà terminé. Donc on a fait 10 sur 10, donc on va se l'ouvrir. Après on fera quelques petites games avec le nom du clown. Donc voilà. Donc j'espère choper du bourreau olympique. Peut-être avoir la légendaire. Donc si une légendaire, la bûche ou mon os. Donc voilà, j'espère l'avoir. Donc voilà, on se fout ça. Alors, 1620 or, 12 bombeurs, 3 mousquetaires, 32 gobelins à lance, 79 gens royales, 2 foudres et 24 cochons. Donc on n'a pas eu la carte qu'on voulait, donc il n'y a aucune carte que je voulais. Si du cochon, mais bon. Après c'est un petit screen. Donc voilà, petit screen du coffre de clan. Donc voilà, là on marque donc voilà, alors qu'est-ce qu'on pourrait faire? Donc là on va s'acheter une dernière petite fournaise pour pouvoir la passer. On peut la passer au niveau combien? Niveau 7. Une rare 7. Niveau 7. On sait pas au niveau. Voilà, donc là on va faire ça. Je propose qu'on fasse un petit défi classique. Petit défi classique. Ok. On va prendre. Je sais pas lequel deck on va prendre. On va prendre ce deck. On va prendre un game. Alors, là c'est un japonais. Japonais ou un chinois. Là on balance directement la princesse. Un coup, deux coups. Donc là les petits squelettes qui vont se faire tuer tout seuls. Voilà, ce petit fût à gobelin pour libérer de la place, des flèches. Non, les esprits de feu. Donc là on lui a fait mal, on lui a levé 600 sur sa tour. Hop, petit cochon avec petit poison. Donc il a été de... Non, c'est trop tard pour qu'on le mette. Donc il nous a fait mal lui aussi. Je vous vois pas parce qu'on va partir avec une petite princesse en fond de map. Donc il a mis l'extracteur, donc ça va nous coûter très cher. Donc là il faut garder un petit peu d'élixir. Esprit de feu. Donc là on lui a mis cher. Alors qu'est-ce qu'on pourrait lui mettre là? Hop, un petit électro là, avec le petit sorcier de ce côté pour ralentir. Hop, il a pas mis de coup, donc électro sorcier, je pense qu'il va taper sur un tour avec sorcier de glace. Ouais, voilà, ça tape. Donc voilà, ça tape tranquillement. Ça fait quelques petits dégâts. On va y mettre le petit T2 qui va le faire rager. Le petit cochon va être dévié. Oui. Donc voilà. Alors. Ça. Donc là, on va prendre cher les amis. On va prendre très cher, très cher. On va mettre le petit fût à gobelin de map. Le petit électro qui va tuer ça. La petite TDE. La tour qui tombe. Hop. Alors, la petite princesse. Donc là, il joue un petit extracteur. Donc là, on va faire tout pour temporiser.
Hop, on met ça avec princesse. Hop, et c'est une petite ruine. Donc, on a une petite victoire. Donc, une carte et 50 gold. Voilà, petite ruine, parfait, voilà. Donc, on peut le voir, on a fait rapide pour Coff de Clan, puisqu'on était beaucoup actifs, on était 14 à chaque fois. Donc, 564 a été 14, donc voilà. On va refaire quelques petits games en défi. Et dites-moi en commentaire qu'est-ce que vous voulez que je fasse dans la vidéo, si vous voulez que je fasse de nouveaux trucs, que je teste de nouveaux jeux. Voilà. Alors, contre niveau 8. Donc, multi. Hop. Donc, on va lui mettre la petite princesse. On va lui mettre le petit électro. Là. Voilà. Avec le petit chaussure de glace ici. Pour contrer sa Valkyrie. Ah yes. En plus, ça détruit pas la TDE, ça touche pas la tour. Que demander plus. La 4 je vais faire des dégâts sur les deux côtés. Ça c'est pas mal. On met le petit feu à gobelet qui va faire un petit peu de dégâts sur sa tour. On espère qu'il... Ah, il joue sorcier. La petite, ça on va mettre là, là. Oh là là, là on va prendre cher, les amis. Là on va prendre cher, on va prendre cher. Quand lui s'est tapé, voilà. Là. Pour pas qu'il nous prenne trop de dégâts. Petit électro ici. Qui va faire mal sur la petite tour là-bas. Donc voilà, on lui a fait mal sur les deux tours. Ok, là il va galérer pour gagner. Donc là on met le petit feu comme sur l'autre côté. Parce qu'on fait des dégâts sur les deux côtés. On va forcer sa sorcier à aller sur le côté. Ah, même pas. Là on va prendre cher, on va prendre cher. Je dis pas le contraire. Quoique, si la princesse, elle va taper là-bas. On va pas chercher à comprendre, on va mettre ça ici. Paf. Pour faire la petite défense. Mini pique, on va contrer avec ça. Là-bas, petit feu à gobelin. Donc c'est bon, là il peut rien faire. Hop. On attaque sur ce côté, vas-y, hop. Yes, avec le petit poison. Tout qui tombe. Donc vous pouvez voir, c'est un bon deck. Quand 30 secondes, je pense qu'il va galérer pour nous faire la win. Ça fera, je pense, une deuxième victoire. Ouais, on va essayer de faire un petit coffre à couronne, on va s'ouvrir ça. Hop, le petit électro, le petit cochon. Donc là, je pense qu'il est, franchement, il est dans le mal là. Donc on fait des dégâts sur sa tour au cas où qu'il fasse. Donc là, on ne pourra pas nous gagner. On va sortir encore. Donc voilà, 2 victoires, 0 défaite. Plus de cartes, plus 60 or. Hop, hop. Après la carte donc là. Hey yo, donc alors là on va faire encore quelques petites games. Et cet après-midi je ferai une nouvelle vidéo pour faire la suite parce que là je pense pas que je ferai pendant 20 minutes, une vidéo de 5 minutes donc ça sera trop long. On repart en game. Alors comme niveau 8 encore, Julia. Donc là on va y mettre le petit fufu à gobelin. Pour voir s'il met un sorcier ou une flèche. Qui joue fufu à gobelin lui aussi. Là on va mettre ça ici. Ici, on va pas se laisser faire là. Donc là,
masse dégâts sur sa tour. Donc là, il va nous faire mal aussi avec ses petits gobelins. Ok, il nous fait moins mal que nous. Donc là, le sorcier il a pris cher. Donc ça nous permet de reprendre de l'élixir. D'attaquer la princesse comme ça, sur le côté droit. Donc là, la princesse qui tape. La princesse, si on la déforme pas, elle fait le taf. Il a mis fui à gobelin, donc nous on va le mettre sur l'autre côté là-bas. Donc il nous a mis cher quand même. Je vais pas dire, mais nous, on va pas se laisser faire, voilà, comme vous le savez les amis. Donc là on va contrer avec ça. Donc là, il faut mettre 3 coups. Ouais, 3 coups. Vous allez voir un psychothérapeute. Donc là il va nous faire mal les amis, il va nous faire mal, très mal, très mal, très mal. Donc là, il faut défendre. Petit là sur le côté. Petit électro. Hop. Fui à gobelin là-bas. Fui à gobelin de défense. Il a mis sur fui à gobelin, donc là, il est vraiment pas bien. Voilà la petite tour qui tombe 40 secondes de la fin. Donc là, on va défendre avec ça. Sur ce côté, sur ce côté. Donc là, on va mettre ça. Petit poison. Donc là, il nous a fait mal. Donc je pense que là, ce serait une défaite parce que là, il nous met cher. Quoique, si on commence à mettre... Ah, il avait ça? Qu'est-ce qu'on peut faire? Je pense que là, ça va partir sur une égalité, je pense. Ah non, en 2008, je pense qu'il aura le temps de nous faire la tour. Non, mais ça me livre maintenant. Hop, petit feu gobelin. Ah. Oui. Oui, continue. Continue. On va mettre ça ici. Oui, petite win. Voilà la victoire de famille. Donc ça fait un 3-0 dans le défi. 3-0. Voilà, on se met dans le bien là les amis. Voilà, 3-0 défi. Donc là, on gagne des petites wins. Donc, on a là. Donc là, on se refait une dernière petite game et on fera le reste cet après-midi. Donc là, contre l'aigle, Madame Monk. Alors, on va mettre direct le feu à gobelin pour faire quelques petits dégâts. Pour libérer surtout. Hop, petit sorcier de classe ici pour contrer. Pour contrer tout ça. Sinon il nous fait très mal. Oh, on l'a bien défendu là les amis. Là les amis, c'était de la défense de malade. Et en plus ça tape là-bas. Oh là là, que demander mieux. Alors, on va mettre le petit électro-sorcier là. Pour faire masse dégâts. Hop. Au moins, il n'y a pas de chichi. On met petit poison ici. Sinon, oui, si on le laisse faire, il va nous faire très mal. Squelette qui vient dans la zone, ils vont tous mourir. Voilà, petite princesse là, petit fui à gobelin là. Donc là, les amis, on va lui mettre mal des deux côtés. On se met dans le bien. On se met vraiment dans le bien là. Là, le petit prince qui se fait tuer. Alors, donc là, on va mettre les petits électros. Parce que là, ça fait mal aussi.
un coup juste. Oh là là. Donc là, on fait mal les amis. On fait mal. On se mélange bien, ouais. Là, la petite horde de gargouilles. Petit. Oh ouais, on se fait du sale, ouais. Là, s'il défend pas la princesse, la tour elle va tomber si elle défend pas. Oh là là. Je crois qu'il joue plus. S'il joue. Là, on va mettre un petit poison ici. Sinon, il va nous défoncer. Oh yes, de toute façon, là, je pense que c'est la win, les amis. Quoique. Ouais, c'est la win. Donc là, je crois que ça fait 4-0. On gagne. Donc on va mettre au cas où. Voilà, donc là on a le coffre à couronne. Donc là on a le petit coffre à couronne des familles. 14 secondes, il a le temps de nous défoncer de tours largement. Donc là on part sur ça. Donc là, on va lui laisser faire la tour de toute façon. Voilà. Donc là, la petite huile. Donc on va s'ouvrir le coffre à couronne et on se quitte là pour cette vidéo. Donc, petit coffre à couronne à ouvrir. Donc là ça fait quand même un 4-0 dans le défi. Gargab. Défi 4-0. Alors, petit coffre à couronne. On se fait la technique du bougeux. Petit foudre. Donc on a eu du Kirikou, des gemmes. Donc ça c'est bien 4 gemmes. Ça va, c'est la fin de cette vidéo. Donc on se retrouve cet après-midi pour une nouvelle vidéo live. Donc voilà. Donc si vous avez aimé, n'hésitez pas à liker et commenter, partager. Donc voilà, c'était les gamers YT.